dong kamu kamalong jang chu ke thaya dim kang pupon Lijang Karbiang long dong kamu kamrong supi aru ciklo ni phat pho arni jang chu ke thaya dim akimi kang pupon bangso kang pupon along alu hiaman pen nang chitong dun tilisram rong hang ake hai la pen bithung reng thama bdc chairman ake hai ramson rong pi la pen rong khang lem chairman ake hai mongol be ward commissioner ake hai sarlongki be jitu turang la pen penang an ake theki ding atum nang chitong dun la sonsi la bangso petrol pump kang pupon ahem phulake Dilip Terang, Sourcing Terang Lapen, Mongol Sing Rong Hang at Latum, Bangke Thom Chelang si Ingpu Pono. Kiram tang ningkan ko anpen no ne, dongka mo kamarad lapen, adung te bok te rai arong, Satgaung Bort Hall kolonga tumpreng lapen kaprek arong arad atum, ko an no ne petrol ke thai longji apan ke cecak nang sita, nona bangke joy ke pensi jang thua bang thai pon longpo. La sonsi rada tuma pani siki joy ke abor nang ke van pia por rada tum ta ning chingdu par piglo lapen bangso kampu pon along karbi hong haria ron pen bongkrok ranam pujirsi ingpu ponlo lapen kampu pon chengar ni pupensi jang thu ke thai duna tuma phan sitami kopon system selamsi top 10 alaki price ta pipon lapen atiri kam atum mate ke cepahem pu pon atum kipu ke la son hen lo ladak ke claim ke da matuma phan pasik sak longle kangri kangkrang pen pasik sak dam long le lapen dong kamu kam municipal board atum pen sita kai keta bangso jang chu ke thaya dim ke pa do thipji aphanta kai keta arjap klungsi do poputa dong kamu kam municipal board chairman ake hai tilisram rong hang pen than pachini pon la sonsi rada tuma phan sita mi methanga hormu methanga dim lo pura chelang dunji aphan chuning ripon dong kamu kam pen direction timung report public news 24/7 Kerbiang long समस्या की सुंदर पेट्रोल पंप में चंदो पड़े हुए जहाँ पे थाई की सुंदर लोग इसमें कटोरे दो सासिंग तो तमाम थाले नील तो नलो बहुत रात समय रहनी को बिजली लोग समय किसी लो जदांग से माने मेसेन मतलब 500 से हॉक पेट पेन लोग समय जहाँ पे किसी पर बोरी like 24 hours लोग आदि तब 7 to 24 इसे आप प्रोग्राम चलती आप इसे आप पेन इसे प्रोग्राम चलती Dongkam service station ko laso ere petrol pump kang puji family ko arti golo kabori tame piniar baga por kime arni nangle ni ko pinin kupon lapen la so petrol pump chepa hem kupon ko mara bang la ke niltum bang thomlo ko mol sing rong ha tapen ke nili dilip terang tapen la pusar sing terang nilitum bang thomsi chepa hem kupon si la pinin pachung lapen la bang so petrol bang kuna pensi ke bang lo la bang ke numuligor numuligor pensi bangbo lapen ke petrol pump men bang ke lada ke Nayara Energy Limited la formerly SR apang ke SR company lo energy Nayara tu sina bundet non bang Nayara Energy Limited dong kamu kam kaum sang arat kumpan tadi ramuk pendang lo kolonga pendang lo cungkreng kadang lapan penang bokol kadang lo tu ngong dang suara setumpan itu makan sudah nong ke itu west Kerbiang lo isi kacing rung mati dulu lasi lasu mate lasu bor ini tuh karena ke wanti jadi terang ate hai lapen itu long lasu kangku amai long kita dapat lem sa chairman ke hai